Díine olbhú gan trocht bhrontais agus choir deile a bhíon na Dionain. Go mí sé deacar nach mííon am álaáil más na siúpaí le de chud éadach a cheannas go cuma deart faoin le well na bíí bútha mar tá cóirleor fashion agus stíl albhar mar féinteo chun cáirlinn. Cecha bhú tú alba? Aontas Róisín. Gáile, so tá a cuineáil súil ar ced amos na siúpaí faoin láthir. Tá velvet choláit nach bhfuil? Tá velvet choláit, agus go gcuird cha Melissa Carter gúna velvet álinn ar an leitléitse. Sin agus gúna dúchorm a bhíon nach bheith? Dúchorm, so tá sé aontas. Má gceap go picture aine sin na hol? So féoch ná sin ar chúl, so bhí sé cinál íseal ar chúl agus bhí sé soch Cúnig bhí si fáiscíisteach a bhí se go hálainn ar. Bhí se go hálainn nach an téanú doháin tá velvet ancompórteach agus táneart stílinn a hart fuil áthir na siúpaí I velvet tá bomber jackets beag a skirtaí fiú an bróg agus málaí agus tá sé éascé agus arta freisin ó Sinéad tá breanúnta. A bhuichas sin rute. Go bhfuil chum héananig salbh tóíocht éadach agus cheanamid coppla PC velvet. Bar velvet nach cheanna. Bar velvet, agus ní se trom mar a cheappa. No, ní, tá si dá an comportach agus an rud is táhachtach I suppose gúil tú comportach agus tá tú náni de gléas sús le seódra nó iad a bheith... Ní gá mór an seódra chuir le velvet a hanile de gá, mar tá sé cinálíon lonrach. Tá, agus tá severas san téadach agus tá neart dahanana hartfuil ar níomháin dofatá hart, tá neart dahanana I velvet, tá dogharm, tá darag, tá glas agus cholathirt. I gceappa tú gomach velvet fellú nach go chóisiir dír go chóisiir na nollag. Oh, ik heb mis go gemach, Tá chola cin á rá an an áíine nach bhfuil. Tá. Nis camera is brálum an gúna tartain, Tá se go hálainn. Cáúir tú sin? Fuair me sin Willow, siúpa beag an gáile, tá se an ha couple bliana is agus tá den nennis freisin. Agus, tá se an comportach. So arnú sin sequin na ha? Sequin, agus tá sequin choláit freisin. Tódarú sin faoi láthir. Tá. Gampan tú gur bhfuil sequin an eú nach gíirrma go chóisiir na nála déirmuid na ha. Tá. Agus fucht tú mar coppla rud chuin. Tá se an galanta. Se dí fern cotton. Fitar go fern cotton. Sinní láithóide agus is cinál tá sin tuairt le chéile leopardí agus seo ceanna chunig. Seo cean eile fuc me amach le haid cóisiir na nála nó ócáid, fachtú nána sinna gléasa sús le haid ócáid banis nó rud cinint mar sin. Agus Gá tú bheith an tannaí lena lehéide chaha gapá? No, ní chaha, tá stílanna áí a hart agus dáhanana sever freisin agus stílanna éagsúla le skirtaí agus fiúán an rógaí agus an málaí freisin chun na setrí sin a chuirle fiúán gúna beag dumh atá Somála. Se mar díormóid is rud faoi sequin an éad a chaha lá leog nó tá se go deasa chuil No, ní se comportach le éadach eile ach tá sé an galanta má tá ócáid nó má tú gála cóisiir nó ácins mar sin. A gaman tú gur chóir go chuin málaí agus bróga ála sequin nó gomach se na meteáil a gaman tú bhfuil. Ó, cheapan gur idea iontacha sin, mar má bhecinn tú an picture an sin. Tá si sin ó River Island, so tá an bhróga agus an mála mar géin agus nuair cheanna tú mar sin tá tú naní de chála cholathirt. Fiúán trouser dubh agus fiúán trouser dubh nó fiúán le jeans iad léasta súsa go amach le doch. Am nolig nó gúna beag. Agus bhfuil na cinál sin brogar fáilíonn á teile? Tá siad an gáhat. Tá si de Topshop, Brown Thomas, tá si de choláit fuil láthair. Ach i River Island tá setna álainn agus tá málaí beag an freisin agus daí álainn. Sin rud faoin na broga sin i cheannacht freisin díormuid léhéide pennies ní ggéirne mo go aige a chaharb. Ní. Maiall ní chahan tú choláid. Sin rud. Ce faoi lánála galbh, cad haime tú bach go deas a hé lánála sú go háart déanana an Turcaí is chola chin eile. Ja, bhfuil ceapan is gur gantaí deas le sequins nó gantaí galanta a bhachtú ná an cála jeans. Seachna sin amach Willow freisin agus tá se andeas, tá se galanta fós tá se comportach agus. Cé a chála sin? Trouser? Just trouser na jeans nó beidir skirta lethair agus tá cápan sin freisin ó Willow a bhachtú ná chaha lagúna a gola geag ócáid le haid banisna de cins agus sin cóta beag freisin agus tapfuoi
agus Why willow each of them why willow each in freshen in alia. I was just going to go like an afan, no Shannon Galamach, yeah, Haidach, and the gasser. Tá an cinál printin an tóidir sin faoi láthair nach bhfuil an dubhagus an bán. Tá sé nachát, Tá sé chulát, tá sé iontach mar tá jeans dubh a chulhana agus trouser dubh agus lethir tá lethir an cutúnta sna siopaí freisin. So is that the mascal sús, will is that? Rudella bhí go leor baintse chuoin faoi nolach nach mion. Cuibil am hain chuma ag chuig bháinis nuair tí bháinis a chuig lá nolach a bháin. Se. Fadó. Tá gúnaí pucaíte a bhach go deas le báinis faoi nolach. Se. An ceann seán seo. Yeah, an ceann seán seo, tá sé Cúirt seo deas. Tá sé seo willow freisin, tá stílanna iontacha be sián faoi láthair. Tá sé seo an siúclé. Ar an ngúlainn? No, níl sé ar bhachtún an cápa sin a chaha leis an gúna sin. Agus just bhachtún an bróga dearach na rud a cén stá fiúcail amach as an gúna agus chaha leis an gúna sin. Ach tá sé rilí go as an gúna sin. Ceiste mar talbh, nuair nuair tá do húlainn le feiceáil, a mar fáinní cúsa fada nó slára sa gás sin. Bhreathn sé an croch an gúna, I think, ar an mór. I think na siódra tá na siódra go hálainn na hop agus tá neartach go páirt fuil a Tá, agus tá go leor gona stíl sin freisin nach bhfuil an gúlainn i mó nach bhfuil. Ó tá. Fáil choláit. Yeah, agus gúlainn amháin amá. Agus tá sé sin an cutanta fuil láthair freisin. Ja, bhil mhfuil tú úsáide go bid na cheart a chaáid gur fáitis ar chuna cí. Alba gur míle maithad, sé sin anspéisiúil go leor. So sequins agus velvet agus lethir. Agus lethir, gur mí má beagnálaigh mhórhacha í héin. Gur míle maithad Róisín. Nis, ceart faoin na brontanis. Dáidir í dearmar tá brontanis freisin le pléin. Má tá sib táide cosúil am hain, fágann sib chulahort go dtí an núméid dearnach agus sin bí me bánaí ach darlam chéad eile. Tá margaí maithe le fáil lár na huaire ach fis de ratha bheith ad. Nis Kim, tá coppla de teag a chuin a fuchtúach domochtú gur rud Chris Kindle cheannacht faoi €5. Ná hos fecim go cuineal pucaíad spráilm cuine. Yeah, fioch me an cuineal sin ó Torque Candles. Mar tá bolla ítach jazzhil. Bolla láidir bhain am Yeah, ceapan go sé jazza, sa hálan a rud a chint me sin. Agus tá cuine go jazz cheannach go riine nach bhfuil ní siad ró hostasach. Yeah, bín siad áisiú, well, tééis go mín cuineal ar lasar I maithachsa gach ile lá. So agus faoin nolachach go háid, agus tána cín álann seo amsí agat le litir orb, agus tá sin an farsanta nach má. Yeah, ceapan gohfuil gachfad atá pásanta ítach jazz a hain nola. Cháil tú seo? So fáin tú sin My Shining Armour? MyShiningArmour.com tá broner. Yeah, agus tá price €10 ar hub sin. €10, ní si sin ráhanna. Nis rud gona féidir dearmid, well, mráid théna gur chose na step by step. Cin tanam turb seo, fix that thing. Fix that thing, yeah. Hílar gur cinál Play-Doh ba? Yeah, so seo de fear atá dohóní ag brisha rudí. Well, tá sin ráid go mína mrá brisha rudí chomá. Bín tá duna go brisha. Féidir, yeah. So it's sort of putty agus is féidir cuiile rud ag deisiú leis agus trimíonn sé cosú le rubber. So it's féidir gach ile rud a dheisiú. Agus is ban inéirin a dionan sí seo siise chrochaíad. Bhfuil si cáin tú? Fáin tú sin design.ie. Design.ie ar na dílineáin. Cad eile tá sinna tá uachtar go do chreacin? Yeah, so an rud is fearlam an seo ná an moisturising mask ó Wild Irish Seaweed. Agus tá sé seo go hálinn ar do crachan current tú mascan tú lem isce é. Agus current to sort mask ar the aig agus bín an go bhí me ballagó. A coil si seo dinta? So seo dinta in éireann. Oh, yeah, so is feaman atá It's feaman atá an, yeah, so cuiile rud nádor. Agus tá balla cinál feaman Yeah, well, sin é, níl rud a bheith eile an. Oh, wow, so sé anhá go dé crackan. Tá sé ítach má, agus duine sé crackan ítach bogart. A gunda an chláid, dinta agus sa bucaiste I gunda an chláid. Ítach agus bhúte dír? So is féidir na rudí a ceannach
lo féin ar €2 agus ceannig mis an set seo ar €10. So Níl sin roghna. níl sé roghna ar churbe. Nis cefaoin na maisiú chun go nollaigh. Yeah, so rud é seo atá angar do mochraí arc cancer support atá an agus tá na maisiúchan seo ar fáil ar €2. Ar €2. €2. So tá si dá dhéal in anchopadorach de Stephen Screen nó ar lína ar arc cancer support.ie. Agus tain targad ar fád gan charnacht. Tain, yeah. So is féidir de anam a chur ar an agus or anam duine caint a chur ar an crán nolig. So just smuoin of jazz agus tas agus the Chris Kindle agus rudí mar sin orintanta ní bhín is a go cad le ceannach agus ceapan gur cúis mai sin. Nis spirála mai seo cuairtú se si sláir a deas óir. Céméidetar a dúspáide? So níl ar ach €10. €10 saolaí, tá sin go má nach bhfuil. Tá sé ionach Cáhhairtú seo? Ceannig mé sin ar bettyandbiddy.com agus is beirt bhean éannacha iad siúd agus tá an túfás seódra ar an si a vidalín acu tá sé. Cin tanna a ríist? Betty and Biddy. Betty and Biddy agus tá se go hálainn, níl seach €10 agus diantanéirin agus bíú takeíocht a chuirt go gnóna éannacha ní lein deir faoi. Cim gur míle maigad go leormaltín sin í legaí a chuilmach sa dálan is. Nú ghil na Jilín agus tu í takeíocht go gnóna éannacha. Sin bhfuil aon ribannacht gur míá de chim. Má bhuichas freisin leis an ismideor Daniel Mehan a rinne sár job a rinne luganeo bailíar fair play. Agus an chraci lu go bhíon ar bun ar chuúlainn chearmar le feiceil ar bhíoh Snapchat TG4 TV. Bígilín de céidann se hagann de chóir specialtan an nolag. Fácam mid sibanacht le óránanis ón geoltar clúteach Róisín O chun ceán gona óráin nua a chas a chuin. Seoíb Róisín O is be beas a studio feicim mis sib de céidann slán tamil. 1, 2, 3. Time again makes your heart fight, lighting. It feels like you've been falling. Fake, it's not the same. It gets so hard, and you know it when you see him screaming. No, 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 I'll be okay. But you've been knocked down, yeah, you feel it. Time again makes your heart fight, lighting. It feels like you've been falling. Found him makes it alright. Giving, it's time to do it new again. Time again makes your heart fight, lighting. It feels like you've been falling. Time again makes your heart fight, lighting. It feels like you've been falling. Found him makes it alright. Giving, it's time to do it new again. Rinne ar frísanach a chud smuoin sílein a nachta ar a glár smidríní go garid.